Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ngomabasa weOrlando Pirates. iKaizer Chiefs kuthiwa ke seyishota kancinci into yokubana ke ibethelela isignature kamabaso. Kuthiwa kodwa ke nize nikhumbule into yokubana ke iKaizer Chiefs akuyo yodwa esemveni kwamabasa namazulu amfuna shushu pha umabasa. Zitim zinintsi apha phantsi koBetway Premiership ke ezisemveni kwamabasa, kodwa iKaizer Chiefs kuthiwa ke umabasa seyifuna ukuyiququmbela into yakhe. Nawukhumbula into yokubana ke iOrlando Pirates yiyona ebizwa ngokubana umabasa ngowayo emveni kokubana ke umabasa wathi walowunwa pha liqela leOrlando Pirates apha ngoJanuwari, limlowune liqela ke lapha iStellenbosch lapha eKapa. Kodwa iloan yakhe ibizawuphelelwa apha ke xa kuphela le season. Ngenene nangenyaniso ke iloan kamabasa iphelile pha kwiStellenbosch. Ithi ke loo nto iStellenbosch masimthatha umabasa simbuyisele back kwiOrlando Pirates. iOrlando Pirates kubonakala ingathi ke ayizimiselanga ukuba samvuselela okanye uba samsayinisa icontract entsha apha umabasa. Icontract kamabasa neqela leOrlando Pirates iphelelwa phaa nge-30 kaJuni, into ethetha ukuthi ke umabasa uzothi ga ngoku uyi-free agent umfana omdala. Kulapho ke iKaizer Chiefs iphakame khona yahlaba ikhwelo yathi ke mabasa, thina siyiKaizer Chiefs imisebenzi yakho siyayazi, siyankqonkqoza ke mfana omdala, siyakufuna. Loo nto ke baphulaphuli ke izawubonakala kwiveki ezizayo into yokubana umabasa into yakhe ibhekwe eliphini icala. Nawukhumbula ke into yokubana ke iKaizer Chiefs ayiqali ukufumana ii-players phaa kwiOrlando Pirates, ibeke yayiqala ngobongani Sam iKaizer Chiefs imthatha kwiOrlando Pirates oyi-left back, yabuya phantsi kwesandla seNazarethin Napi yafumana phaa uThabiso Monyane kunye noPasika Mako. uMonyane ke uzothi ga ngoku uyintsika yeKaizer Chiefs phaa kwi-right back. Nguyena mntu ke uphefumla kakuhle kula right back, kangangokuba ukhona kwiqela lesizwe loMzantsi Afrika libizweyo apho ke umlumzana Hugo Broos azohlenga khona isquad azothi ke ahambe naso phaa nge-27 kaMeyi. Kodwa koso squad sihlengihlengisiweyo ukhona phaa le nkwenkwanyana ke yakwaThabiso Monyane. Iyakuxelela ke loo nto into yokubana ke ungomnye wee-players ke ezifike zawubamba umcimbi phaa kwiqela leKaizer Chiefs. uPasika Mako asinobalula nto ingako ngaye, umfana omdala kusafuneka esebenzile. Into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs ke ningabona ke seyimsayinile phaa umabasa, ngokobana ke Orlando Pirates ayibonakalisi ngathi umabasa iza kumthatha. Baphulaphuli ke ningangena, akusoyam ndodwa, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.